Selamat datang di RSIA Bina Medika. Penyakit infeksi masih menjadi salah satu masalah kesehatan di dunia, tidak terkecuali di Indonesia. Kondisi lingkungan dan budaya yang ada di Indonesia sangat berpengaruh terjadinya infeksi. Apakah salah satu dari kalian ada yang sedang tidak enak badan atau sedang sakit? Tahukah Anda, saat batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri dari saluran pernafasan dan kemudian menyebar lewat udara dan dapat menular kepada orang lain. Tetapi, tahukah Anda, kita dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin dengan baik dan benar. Yang pertama, tutup mulut dan hidung Anda dengan tisu atau sapu tangan. Kemudian, tidak lupa mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau menggunakan hand rub. Yang kedua, jika tidak ada tisu, Anda dapat menggunakan lengan baju bagian dalam. Yang ketiga, Anda dapat menggunakan masker. Yang keempat, jangan membuang ludah atau dahak ke sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin yang benar, maka Anda juga sudah membantu mencegah terjadinya penularan virus di sekitar kita.